An e wonnerschéine gudde Bonjour gewënscht dobaussen, dir Leit, déi dir sidd. Ok, dann lauschtert elo mol kuerz eran, wat mäin Toun seet. Moment. An e. Gutt, an et geet. Also, mir maachen elo bei den, bei der Tuntenra hei. Go go. Also ganz kuerz, dat ass deen, jo do musse mer d'Batterien öde fléien fir herno, mee dat déi behale mer nach dran. Mir hunn e Apéro ausmerzen von Holmstrater, do kucken ech dass ech deen villäicht als DD maachen, dat hunn ech alt net als Tank. A mir hunn als normalen hu mer Turm, do war ech och net dran, do gesi mer. Da muss ech Äech da soen, ech war gëschter mat den Peoplen in the House, wou ech hei jo zesumme spillen, war ech an Halle der Blitzen gewiescht. Ech, ech hat no deem Mëttes, wou ech hat Mëttes, ech sinn jo moies fréi opgestan, ech hu bal guer näischt geschlof, ech sinn net méi sou richteg gewinnt, ech stierwe lues a lues do drun, mee jo, dat ass, dat ass eng aner Saach. Hei ass dat, wou herno een Event kënnt, net op där anerer hei, well den War Room d'selwecht ausgesäit. Ware Room, da kucke mer elo, wat kënne mer dann elo hei alles annehmen? Wat hat ge. Meldet euch bei Heinzi Teinzi of Heinzi Leinzi. Jo, an do huet en da geschriwwen, wou ech grad am am BG war mat mengem Druid, wat och net schlëmm ass. Mir hätte souwisou wahrscheinlech verluer, well d'ganz Zäite schonn esou e bësse Kack gelaf ass. Jo, huet e gefrot. Halle der Steins oder Halle der Blitz, komm ech nach Request Halle der Blitz, komm am Halle der Blitzen, komm hëpp. Do mer tatsächlech Halle der Blitzen do fäerdeg krut, hu mer gemaach huet. Möchte dass ihr Gurken, wow cool, dat éischt wat ech maachen, die Gurkenbechertüten an ech kréien schon direkt sou eppes, ok. Jo an wat hu mer do nach, wat ass deen? Wat solle mer mat deem maachen? Haderons Gift, whatever. Ok, an do hu mer dann déi Halle der Blitzen gemaach, déi gutt gelaf ass, an Anführungszeichen. Am Ufank hunn ech de Leit bëssen erkläert, wat u sech eigentlech net zum Nodeel war, behaapte mer elo mol esou. Natierlech hu mer alles gekliert, well se nach net Level 80 sinn, wat jo an der Rei ass. Soss normalerweis mëss de dat net, soss gees de einfach duerch wéi duerch duerch Butter. An ja. Jo, ech hunn elo iwwer 800 Gold mat mengem Druid. What the fuck? An dat just duerch je Beruff, wou ech sot, na komm, mëss deen, ah sou niewebäi fir e bësse Gold villäicht a Saachen, respektiv fir Titanbarren herno oder Titanstahlbarren kënnen hierzestellen. Jo, dee bréngt mer Gold eran. Gutt, whatever, ech sinn ofgeschweift. Hu mer hien nach vläicht ze klatschen? Kucke mer mol. Hagadorns Gegengift. Muss man do iergendengem hei uwenden? Keng Ahnung, dat fanne mer nach raus. Jo, do den, wéi war et, den éischte Boss, jo, war, war gaangen. Den hate mer net aus Versehe gepullt. Den, whatever, den, den zweete Boss do hat, jo, den zweete Boss, do hat ech mer eng kleng Magouille erlaabt, souzesoen. Jo, wat ass do? Ein Soldat in Not, da bin ich, helft, oh komm, ech kucken einfach. Jo, an do wi mer bei de Boss komm, dee sech gedeelt huet. Dat aus, ech hunn hinnen schonn erkläert, mir hunn tatsächlech nach deen ee Raum do propper gemaach an do hat de Ghoul vun deem, vun engem gepullt an do ass et lass gaangen an do, ech hat getankt, dat muss ech och dozou soen, sinn iwwerzeegt, ech wëll net Eigenlob hunn oder hei an do, wann een aneren getankt hätt, sief soss ëmmer tankt, dann hätte mer wahrscheinlech eisen Wipe gehat. Maache mer direkt do emol den Toun aus. Hätte mer wahrscheinlech eisen éischte Wipe gehat an du mer dat sou schéi gemittlech rofgerockt. Net sou richteg preparéiert, awer mir hunn dat esou bëssen ofgerockt, dat ass gaangen. Hä? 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 Ah, okay, dat ass heibannen. Jo. Ja, do hannerm Eck ass et. Gutt, dann hu mer dat dann iergendwéi gepackt. An jo. Jo, do war d'Tini generell am grousse Ganzen kee grousse Problem méi gewiescht. Jo, mä e bësse stolz, dass mer awer trotzdem den de Géigner do ouni groussen, ouni, ouni groussen, nee. Ech hat mer tatsächlech beim beim Pullen vum vum zweete vum zweete Boss e bëssen eng Magouille erlaabt, dass ech eben net richteg gedréint war an hei an do. Et sprecht mit Käpt'n Schlag mich tot und haut ihm in die Fresse rein. Jo, an dunn, jo, dunn war mer nach Halle des Steins gewiescht. Vue que dass ech do nach guer net dra war an Halle des Steins, ass et einermoosse gelaf, blablabla palim palim. Wat häss du denn gären? Sprecht mit Athos Gathos General Mathos. Athos Athos General Mathos, den ass bestëmmt an der an der Bud dobannen. Jo, sprech mat him a mat him. Obwuel, mat him fir d'éischt. Gegengift. Na, warten wir mal nach. Ja, do waren wir dann bei den Felsboss komm. Ech wosst, dass en iergendeppes mécht mat erofhalen an dat war tatsächlech den Zerquetsche gewiescht herno. Den Tank gesot, komm, gi mer mol ran kucken, wat geschitt. Dir mierkt u mengem Laachen, dass dat total cool ausgaangen ass. Ja, wat ass geschitt dann? Hie kënnt, si stungen alle rel no beieneen, ech als Tank, ech ginn e Schäiss drop, wat de Boss seet. Op eemol, Rëm, rëm, rëm! Den Tank, net den Tank, den Krieger DT gestuerwen, den Unholy TK gestuerwen an de Moonkin gestuerwen. Do kënnt den, soe mer et elo, den de Priister, wou geheelt huet, kënnt den, jo, der Marvel kommt no, mir wachen weider. Do hunn de Priister an ech de Boss alleng nach zu zwee geluet. Ja. An ech war och fir iergend ee, jo, dono wou mer deen, deen gehat haten, mir sinn net gewiped, dono si mer bei enger, bei engem Pad, bei enger Pad gewiped, jo. Dat, dat war definitiv mäi Feeler gewiescht, well ech geduet hat, et giff nach duergoen. Kucke mer mol, wat am meeschte gëtt. Ooh, 11, 11 mol 2. Jo, reng theoretescherweis, wann Der dat eent Ufängergebitt an dat anert Ufängergebitt hat, hutt Der zweemol dat Schwäert do. Komm. Beenden. Unteroffizier möchte, dass ihr mit Hilfe der Netzes drei solchen Flammenspucker Ausserhalb von Dingens Kirchenmatt. Ja, ech hunn et extrem witzeg, ech hunn et extrem witzeg fonnt. Awer ja. An dono zu gudder Lescht war mer nach mat mengem Low Level, well ech och bei bei hinnen an der Guild sinn, an den ominéise Burg gewiescht. Do hunn ech tatsächlech nach sou e klenge Level gemaach, bah net grad ee Level gemaach, awer war ganz no virdrun. Sprecht mit Kaka, Kakaloa im Strand des Westens von Süden und so. Licht bringen Feinds. Wat hätt deen da gäre vu mir? Möchte, dass ihr die Kultisten in der Nähe von. Ok, kann ee maan. Dat kann ee maan. Wat hu mer do? D'Tafel wéi eng Zaubermacht. Ja, et ass d'Broscht definitiv dat wat am beschten ass. Muss mal kucken, wou mer hei dann den ominéisen. Jo, déi kann ech engem vu mengen Chars schécken, dat geet. Do, do. Hei muss ech elo kucken, wou de Räppmeeschter ass, dass ech deen hei elo fannen. Bei den anere weess ech et. Mee hei sinn allegueren déi fir ze léieren. Wat cool gemaach ass. Net falsch verstoen, ganz, ganz cool gemaach. Awer da muss mer elo d'Räpper hei fannen. Iergendwou heihinne misst et sinn, wann ech mech elo net täuschen. Hei ass en. Hä? Ob mer keen dee reparéieren hei kann? Ah, de Rüstmeister. Ähm, ja, op den zwou Dingen ass dat. Okay, whatever. Dann eben net. Äh, mir brauchen déi Hookerspucker. Wat war et? Flammenspucker des tödlichen Atems. Wat ass et? Probéiere mer mol, ob mer hei eppes kréien. Okay, wann das Level hei rageht, ähm, ja. Hei ass nördlich. Saurer Käse. Ja, fänkt net un hei. Ah, äh, b, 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 wat ech vergiess hunn. Ech hunn nei Tank-Items krut. Muss ech iech weisen. Äh, an der, an dem Rucksack. Schëlleren duerch e Quest an Schwäert duerch e Boss. Just say, schnell gesot. Misst ech tatsächlech elo kucken. Ass. Ah komm, kucke mer. T O T nee, der Tod. Ähm. Nee, T O D, net. Tod ist Not. Tod des Soldaten. Tod in den Bergen, dat gëtt hie mir hei un. Lauert in der Gruft. Nee, et heescht Luft, ech weess. FT. Video. Dëst Duft lauert tot. Ah! Lo ergëtt dee ganze Spaass och Sënn. Der Tod hat keine Gruft. Ah, und noch vernichten. Lo gëtt dat Ganzt och Sënn mat der Tod liegt in der Luft. Okay. Ech killen se ze schnell. Oh, wéi süß. Also, ech. kucken, dass ech haut eventuell nach 70 mat mengem Druid ginn. Sinn awer och am Gaang ze iwwerleeën, ob ech vläicht nach e bësse méi schnell, e bësse méi oft hei viru maache soll, fir mat den Opnamen, net dass ech d'Opnamen hunn, eben fir d'Quests, fir déi dann ze ze maachen, dass d'Quest, dass ech d'Quests endlech hannert mer hunn, fir dass ech zum Beispill bei Söhne Hodir kann ufänken do Daily Quests ze maachen an dat Ganzt, wat och vläicht e bësse, ah well dat ass elo net ganz esou wichteg, well Raid elo net grad a mengem ganz grousse Vir Virprogramm steet, Vordergrund oder wéi s de dat nenne wëlls. Da komm erof. Ech weess net, wat war elo deng Intentioun dobäi, dat ze maachen? Du muss déi Dénger scho selwer vum Himmel erof späizen, du klengen Heinzel, deen s du bass. Awer jo. Möchte das mithilfe von Brandsätzen die Schlupflöcher im Süden und nordwestlich von Palim Palim macht. Ja, okay. Äh, wou waren se elo? Hei hanne war een. Wou ass deen aneren? Dofir brauch ech elo keen, dat, dat erschléisst sech jo direkt wou wat ass. Net hei? Mee ech hat dach iergendwou sou, sou komesch Lächer awer trotzdem gesinn lo nach. Hei. Hei sinn se. Wow. Do huet een awer Problemer mat deenen. Äh, an südlich do. Hunn ech do iwwerhaapt gewëssen. Ah nee, do ass onbegrenzt, also da geet dat jo. Dann ass dat alles an der Rei. Wat kritt een dofir? Äh, wahrscheinlech ass dat dote rëm dat deiertsten, ja. Ja. Ja, an dat doten ass mol net dat Beschten. Awer d'Box ass dat deiertsten. Dat ass dat, wat zielt. Ah, hei hu mer se, hei hu mer se nach. Och, hei hu mer jo lauter. Lauter hu mer hei. A fort. Ah, Kaffi. Moies fréi Tassi, moies fréi Tassi, ja. Moies fréi Kaffi deet gutt. Moies fréi Tassi deet tut. Sprech mit Gach dem Grünen. Da maache mer dat mol. Dann maache mer dat mol. Awer wat ass Feind des Lichts? Kucke mer eng Kéier. Feinde des Lichts. Drénk mer, drénk mer nach, nach bëssen aus der Kaffistaass hei. Ah, deet dat gutt. Ah, kucke mer mol nach do an do. Dat leeft nach. Okay. Communiqué dat Ding. Ok, mir mussen tatsächlech déi awer killen. Hat ech awer Recht gehat. Hat ech Recht, dass mer déi, déi Kackspasten hei kille mussen. Hat ech awer Recht. Hat awer Recht gehat, ok. Da kille mer se mol nach. Dat heescht, dann droppt dat net beim éischten, beim éischten Dingen. Do ass et. Gutt. Dann hu mer elo emol de Communiqué. Ah, dat, dat doran. An dann musse mer mat dem äh, Grünwert schwätzen. Dee kéint hei an der Géigend sinn. Nee. Ne, mir gi mol dat, dat, dat Dingen do of do. Wou ass et do? Feinde des hoffnungslosen, hoffnungslosen Lichts. Ähm, d'Broscht hat mer gesot, dass d'Broscht dat Beschten ass. Die Brüste sind die Besten. Wow, lo si lauter Quests hei opgaangen. Lo si lauter Quests opgaangen, dat ass gutt. Ass gutt, dass ech nach eng Kéier zeréckkomm sinn hei. War och dommen Zoufall, et war definitiv net geplangt. Zu Verteidiger. Okay. Ech hunn d'Gefill, dass haut Sonnden ass, mee haut ass Samschden. Ech hunn. Jeglecht Zäitgefill verluer. Hei riwwer. Okay, da muss man dohinner alles ofginn. Mee firwat hunn ech keen fir ze reparéieren? Dat liicht mer elo net an. Sprich de auf der Landebahn, okay. Gi mer elo hei eran. Wann ech elo iergendee fanne wou reparéiere kann, wär total Knorke. Wat hätt dat klengt Meedche gären hei? Dass ihr eure Bergsteinflöte im Norden bringt. Okay. Ja, der immergrüne John. Dee maache mer dann nach fir d'éischt. Ja, hei gëss jo zougeschass mat dem Ganzen. 5. Wat gëtt dat doten? Möchte, dass ihr Okoluka des der Exorzisten in den drei genannten Orten der. Einsetzt, um die Mitglieder der Kultisten. Okay. Docks, Gefängnis an Küche. Küche? Küche? Okay. Dat ass gutt, wann een d'Quest mol direkt am Ufank liesierin. Ja. Okay. ech hei da lo ee Quest of. Ah, hien do. Bon, obwuel, mir maache lo fir d'éischt den Ding hei, da gi mer sou, komme mer souwisou nach eng Kéier zeréck hei. An den Docks. Mir lafen an d'Gefängnis eran. Ass wahrscheinlech deen do sëtzt, oder? Nee. Ah, do. Moie Michèle. Ech fannen cool dass d'Wachen awer engem sou hëllefen. Ech fannen dat total total knorke sou hm jo Entschëllegt. Dann. Ech weess wou en ass. Well dat logeschst ass vun allem. Well dat logeschst ass. En ass gekommen um Militärdienst. Oh nee! Tod winkt euch zu. Ja, dat si ganz vill Leit, wou dat scho gesot hunn. Ganz vill Leit. Hei ran an eriwwer an erop. Hu mer dat och elo. Mir haten dat doten jo fir eis erkoren. Dann dat doten dohinner. Dann mat him hei schwätzen. Moie Madame. Do ass iergendeppes, ech weess net méi ween, awer do war eppes, Madame. Im Inneren der Mine von Farnheim. Ok, gutt, dann maache mer dat. Wat mer awer, dat war do. Dass mer do awer e Fortschritt gesinn. Ok, wéi heescht hie? Der immergrüne Joe war et, oder? Sprecht mit Gerhalt dem Grünen. Da kucke mer mol. Den F kann man schon dran lassen hei. Fern. Hein. Oh, die bringt. Ja, äh, GM, äh, Wolf, YouTube, ja, das sind rein. Firwat leeft hie mat 70 a flitt net? Do gesitt der mäin tierklechen Diamantverkaf. Mir mussen hei laanscht. Ech wëll net soen, datt ech dat behënnert fannen, wann, ah do ass en, wann d'Leit net fléie kënnen, awer dach. Wat hätt, wat hätte, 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 hätt deen dann? Möchte, dass ihr in der Mine geht und herausfindet, was mit dem Truppenhuppentuppen da getuppt ist. Dat maache mer gär fir mech, fir mech, fir dech. Mir killen se well, well mer et kënnen. Okay. Kehr zu Frandir zurück. Efrendir. Äh. Konns mech net mat Rou loossen. Bringt den Einberufungsbescheid zu Lisa Lala. Dee bréngt lo méi, oder? Ah nee, d'Box bréngt méi. Mir huelen d'Box. Ech hunn d'Gefill, dass do iergendeppes mat deem Äerz do nach muss gemaach ginn. Ech hunn dat esou am Urin haut. Gutt. An. Hui! Ass wierklech am gaang ze iwwerleeën mer och vum Druid déi hei ze solle maachen am Ufank. Ah, dat ass esou. Ja, möchtest du gären mit Hilfe Korn verbrennt, ja. Grad mat dem Material. Buch Feldfabrik und Werkstände aus den brennenden Gebäuden nehmt der Minefahrer holt. Hä? Okay. Wou sinn d'Aashainseln? Déi sinn do. Huele mer d'Aashainsel elo. Ah, komm hei. Een Aashainsel. Ähm. 2. 3, 4 an 5. Verbrennen. Esouguer eng Chargezäit huet dat Ganzt. Holla die Waldfee, dat geet net instant. Jo, den Zippo geet net ëmmer direkt un. Oder et kéint een den Zippo och uloossen. Awer dat wär Brandgefahr, dat kënne mer jo net zouloossen. Ja, sinn nach ëmmer e bësse midd, dovun ofgesinn. Ech hat haut de Moie schonn d'Formel 1, den, den, de Suzuki gekuckt. Suzuki fiert haut net mat. Ah, de grousse Präis vu Suzuki kennt der bestëmmt. Oder de klenge Präis vu Suzuki, deemno wéi der wëllt. De klenge grousse Präis vun der Suzuki. Kanns awer och Yamaha oder Honda huelen. Wat eigentlech komesch ass, wann s de elo Suzuki sees, well et ass d'Teststrecke vun Honda ass et. Dowéinst, wann s de elo Suzuki sees, beleidegs de wahrscheinlech déi Leit vun Honda. Dowéinst, sorry, deet mer leed. Ech fannen Suzuka ass eng cool Streck. Net nëmmen ech soen dat, och d'Brumm-Brumm-Töff-Töffe soen dat. Dat nennen sech Piloten. Jo, d'Brumm-Brumm-Töff-Töffe soen dat och. Ah, ech weess, als Low-Level wëll ech dat heiten awer och net onbedéngt maachen. Ech ass mat engem brennenden Haus, hat e gesot. Ah, hei. Do ass et. Geseis de, hu mer et fonnt. Einfach esou am, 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 wéi déi Däitsch géif soen, im Vorbeigehen. Einfach esou am dobäi, vorbäilafen, hu mer et fonnt. Ass dat net cool? Ach, do war nach een. Mierken, dass ech e bësse midd sinn, e bëssen out of order souzesoen, e bëssen esou, ja. Ah, ech weess net, haut een, zwee Let's Plays, dat ass esou, ech weess net. Et giff mech reizen scho bei wäitem méi ze maachen oder just bis bei de Kirin Kili fir déi Fraktioun dass ech mer de Wappenrock kafe kann. Dat giff mech schon hoart reizen. Awer et giff mech awer och reizen den den Druid weider ze maachen. Wat hate mer dann do? D'Schong mengt ech ginn am meeschten oder? D'Schong, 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 jo d'Schong sinn och natierlech am beschten well. Geet zur Mine von Fernand, nehmt Hauptmann John die Wegerolleschlüssel ab und macht den Wagen los und kehrt dann zurück zum Palim Palim. Ok, ech wosst dass eppes mam Erz do geschitt, wat jo och voraussehbar war, voraussehbar war, sou an der Richtung. Noutfall huelt der mat Gold. Möchte, dass ihr 5 Erntesammler zerstört und dann ins Werkzeug nutzt, um sie neu zu verkabeln. Firwat mer dat maache sollen, gesinn ech elo net an, awer du sees et, mir maachen et. Ech stellen et elo net an, wéi soll ech soen, a Fro, well et mer tatsächlech 6 Gold gëtt. 6 Gold 31. Nee, et sinn 2 Gold, 6 Gold 31. A Fro stellen ech dat dann net. Stellt iech vir, wou grad de Launch war an jiddweree war um Feld hei an huet dat alles gemaach an ech kommen dann esou, Bah, nö. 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 Do hunn ech am BG ronderëm gehaangen an hu meng gemaach. Jo, do war gëschter dann, an dat hunn ech cool fonnt, dass dat awer sou sou geklappt huet, dat muss ech awer och dobäi soen. Mir haten zu, jo zu 5 ware mer jo an der Inne gewiescht, war dann nach een anere bäikomm bei hinne aus der Guild. Awer kënnt, jo mee ëmmer, gell, gell, wann ech dann do sinn, gell, sidd dir schonn am gaangen an hei an do eben dat Ganzt, dir, du wëss, wëss wéi dat et ass, du, du, du mengs et jo net béis, awer du spills da mat engem an da kënnt deen aneren dann méi spéit an, jo, wat méchs de dann do? Dann kriss de dann e gudden Androck. Jo, dat hate mer eben dann Halle der Blitzen gemaach, Moment, huele mer eis déi doten. Jo, hu mer Hallen der Blitzen gemaach an Halle des Steins, HDS. An dono hate mer eben nach bëssen esou, jo, esou Zäit souzesoen, esou minimal. An hunn ech eben virgeschloen, eben och bëssen aus, muss ech och dobäi soen, aus bëssen aus Eigennutz, esou, jo, mee et kéint een jo awer. An do kënnt en, hu mer gefrot, jo, lass matgoen, esou, gell, huele mer eis Klenger, esou, jo. Jo, ech wollt jo, wann s de och nach mam Groussen eppes ze maachen hues, mat, hëls de Grousse mat. Ass jo kee Problem, ass dat. An jo, an du si mer tatsächlech da mat eise Klengen duerch d'Géigend gelaf, ech mat mengem 68 er, hien tatsächlech mat sengem Klengen, mat sengem Gnom Magier, Paladin fir ze tanken, Paladin fir ze healen an e Shadow Priest. Do ware mer dann do nach gaangen an do war hien och glécklech gewiescht. An jo, do gesäit een. Wat ass däi Problem? Wat ass däi Problem hei? Du häss, du häss kéinten Ondoudeger an a glécklech sinn. Da sinn eben Leit mat esou wéineg glécklech ka maachen. Jo. Ah jo, do steet dann, jo, ech brauch dat an dat, ech hunn dat jo ausgeschalt. Hauptmann, do ass en do. Ja, an do gesäit een, an do kann een dann tatsächlech mat e bëssen d'Leit glécklech maachen. Ech hunn tatsächlech eben meng, meng Quests erleedegt krut. Meng zwee, an déi aner hunn och allegueren tatsächlech Quests erleedegt krut. Dat heescht, do krute mer allegueren Quests gemaach, wat cool war. An jo, hie war glécklech, ech, jiddweree war glécklech gewiescht. Ja. Ech hunn, ech hunn wierklech dat Gefill, et dann muss man wahrscheinlech elo hei begleiten, jo, dass ech do iergendwéi engem seng Plaz streideg man an hei an do, awer en huet jo och net aktiv gespillt an e war och net permanent do gewiescht. Fir dass ech da soen, esou, jo, wierklech eng Dénge streideg maache kanns de elo net esou soen. Quietscheg Hyänen als Losleek. Awer et deet mir ëmmer e bësse leed fir hien, awer jo, et ass, jo, dee fir d'éischt gëtt mol fir d'éischt an dee permanent online ass, esou wéi ech, jo, ass am gaang deen aneren dann den Déngen ze vermiesen. Ok. Ok. An et ass gemaach. Ja, ech, ech fühle mech e bësse schlecht, awer ech muss och kucken, datt wou ech bleiwen. Dat heescht, wann hien, firwat? So, ja, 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 ja. Da muss en éischter do sinn oder eppes ausmaachen an hei an do. Da kann ech soen, oh, kee Problem, ech maachen eppes aneschters. Ech hu och kee Problem, eppes aneschters ze maachen. Awer ech sinn, jo, aktuell 80 a si relativ gutt equipped, so lala, ebe vun hinnen allegueren. An dann wëll ech Leit hëllefen. Liefert die Kirze Erz, die Kirste, liefert den Kirstenerz, den Kirstenerz, liefert deen, komm, liwwer de Kirstenerz. Ernst. Moien. Hallo. Ja, mir ginn elo fir d'éischt nach en anere Quest hei ofginn. Dat ass bei der Madamm hei, wou Téi drénkt. Hat gesäit aus wéi een Assassine mat mat der Kaputz do. Ech ech fannen eigentlech gesinn se scho bëssen méi cool aus. Do hat mer deen jo gesot dass deen am minimal besser. Spricht mit James Dingsbums des Todes im Haus vom Gast. Deen ass hei ënnen. Moien James. Ech krut gesot, ech soll mat der schwätzen. Wat häss du gern? Bringt die Flasche Wein zu Kulteress aus aus einer gesunden gesunden Schlusswort derweil Jans feste Hä? Verkafen, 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 verkafen. Wow. Unbreche Unbreakable huet. Schued. Nee, well hat e, hat e gesinn, dass si keen, ähm, keen Tabac ähm, hunn. Keen, äh, keen, keen, ähm, wéi, wéi nenns dat? Kee Wappenrockmuster. Ça va. Ja, sorry, ech rutschen ëmmer a mäin Dengle, a mäin Länglesch aus. Lëtzebuerg-Englesch, Länglesch. So, geht ins Rathaus und läutet das Glockentier. Dat ass jo de mannste Problem. Dat ass de mannste Problem, ass dat. Dat kréie mer jo hin. Ech tippe mol, muss nei eropgoen an dann ass ee Seel wou do liicht. Hei laanscht, hei laanscht, hei laanscht, hei riwwer. Nee? Ding dong, ding dong, wer steht da an der Tür? Alle ins Haus raten, alle ins Haus raten! Moie Monsieur. Ech fannen heen cool. Wann ech mer, ech giff mer heen huelen. Hie gesäit cool aus. Dat giff mech representéieren sou richteg. Wat hu mer dann do? Trefferwäertung, Waffekunde, blablabla. Sinn alleguerten d'selwecht Wäert. Kucke mol mol déi well de méi schéin ausgesäit. An erëm een een Päckchen aus dem Norden. Ok. Dann In vino veri schlag mich tot. Wou war dat gewiescht? Schäiss drop, ech kucken einfach lo hei. In vino veriductus. In vino veritas. Dat seet mer tatsächlech eppes. In vino veritas, dat, dat seet mer iergendeppes. Ech weess lo net genau wat, awer do. Veritas, dat, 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 do schellt iergendeppes ganz haart bei mir. Geet vläit heihinner. Da geet et hei erof. Na, ech gesinn d'Wrack schonn do. Ech gesinn d'Wrack schonn. Ähm, bass du liewensmidd? Firwat greifs du mech un? Okay, dat war dat. Hui. Äh. An op. An elo erëm zeréck bei den gudden Här. Et, et gëtt Wanter. Et gëtt Wanter. Et fänkt u kal ze ginn. Ass gutt, ech hunn ëmmer nach de Venti, mäi klengen Dëschventilator hei stoen. An och a mengem Rucksak hunn ech nach ëmmer de klengen Dëschventilator, awer jo. Firwat huet heen hei eng. Ha, moie klenge Saufpéiter. Also, findet im Gefängnis Mindern und sprecht mit dem Distributeur, mit dem Distributer. Mit dem Distributer, sprecht mit dem. Dat ass hien uennen. Also, wat hu mer dann do? Ja, mir sinn nach net esou laang am Gaang, dat geet. Sprecht mit Ann-Kathrin. Ween ass dann d'Ann-Kathrin hei? Nördlich der Feste. Feigköpfe und Dummlinge. Also, da kucke mer mol, wat ass dat doten dann? Feiglinge. Muss och vläicht e G maachen. Feiglinge. Und Dummköpfe. Feigköpfe und Dummlinge. Nërdlech, also muss se iergendwou hei sinn. Do. Ech muss kucken, net do. Oh, dat ass GZ ginn, muss ech mer herno GZ schreiwen. Wat war et do mat der. Jo, richteg sinn ech nach hei. Was et deen? Ah, mat, mat der Bernsteinflöte kucken ech herno. Beim Tower. Nach weider. Okay. Ah, okay. Ech gesi lo wou en hi wëll. Ech gesinn lo wou en hi wëll. Ech gesinn et. Ech gesinn et. Okay, das do. Ähm, geht in Osten zur äh, nach Todeswehr jenseits von Schlag mich tot. Das ist nicht ohne Krampf. Äh, möchte, dass ihr Räuber des Todes do todet. Mat, ja. Warte mal, den awer lo mol wech do. Da kucke mer säi Bouf do, wéi heescht deen? Kirch Kutz Bruder Mann Schwester Sohn. Jo, hien ass am schnellsten, huele mer hien. Ah, hien huet awer och e schéint Mount. Hien huet awer och e schéint Mount. Sou eppes hätt ech och gären. Jo, Kopflose Reiter, d'Event ass an do kucken ech, dass ech de Mount kréien. Ok, den ass wahrscheinlech do. Oder? Nee, den ass nach méi wäit. Ah nee, den ass do. Ok, maache mer déi elo mol an da kucke mer de Quest fir d'Bernstein des Todes do, wou hu mer dat? Diplomatisch, diplomatische, gerade rechtzeitig, dass ihr den das Flöten Bernstein, dat, dat maan ech als nächst, do ass en. Du sinn méi Verteidiger von Schlag mich tot. Jo, dat ass an der Rei. Mee deen huele mer als nächsten. Mir kucken, dass mer deen anere lo mol maache mat der Bernsteinflöte. Gerade noch zeitig recht. Recht zeitig. Huele mer deen. Mal kucken, wouhin eis hie féiert. Déi kënne mer da elo mol kuerz ewechhuelen. Well mer déi dote maachen. Rotnof an diplomatesch, ja, diplomatesche Missioun, dat ass jo direkt hei am Eck. Dohinner. Ech fannen ëmmer sou cool wann d'Leit lafen. Ech wëll net vu mir behaapten dass ech domm sinn, awer ech hätt och de Fluchpunkt hei schon direkt nach kéinte mathuelen. Just say. Just say. Oh! Oh, oh, oh! Ähm. Gëtt et hei nach kee Fluchtpunkt? Hei muss da vläicht fir Iech gekläert ginn. Et steet dach, Bernstein für den Norden, gebt der Ratte sprechen und gebt dem Affen Zucker. Well do kann ech dohinner fléien. Do kann ech hifléien. Do kann ech hifléien. Do kann ech hifléien. Ech kréie mer Rufit Kirin Tor. Ech kréie mer Rufit Kirin Tor. Bitte, bitte, looss et do si wou ech elo mengen. Ech hu ganz staark drop gehofft. Ech hu ganz staark drop gehofft, dass et do an der Géigend ass. Ja. Ja, et ass do. Et ass do, yeah! Ok, cool. Ech kréien meng, ech kréien se endlech. Ech fléien dohinner, well ech de Fluch schonn hunn. Da kann ech nach ganz kuerz austriede goen, pissen, Kaffi an esou. Ok, gutt. Dann, do gesitt der, et dauert eng Minutt an ech gi kuerz op d'Toilette. Voilà, an do ass grad mam Ukommen, sinn ech ukomm. Jo, wat cool ass, well da kann ech mir nämlech elo Zäit loossen, mat him hei ze questen, well ech nämlech dat dann erreecht hu wat ech wollt, mäi Ruff rop ze kréie bei hinnen, an dat geet elo hei e bëssen méi schnell am Gebälk hei. Ok, dann maache mer dat deen heiten Ding elo. Flöz müsse, dass dass ihr Jäger des Todes befreit. Heen hätt gäre vu mir wat möchte, dass ihr in der Dingenskirchens nutzt. Dann kucke mer mol. Do hunn ech tatsächlech, wou ass et, dat Schwert, wou ech do och do nach ännere muss, OKU, do. Jo. Dann kucke mer elo mol Arcana, Gefangenheit. Hu mer hei heibannen eppes? Speis und Trank, Zauberstäbe, nee. Do. An do dann Gefängnis. Gefäng. Äh, Gefängnis hunn ech falsch geschriwwen, do feelt iergendwou e G. Gëtt Gefängnis tatsächlech mat zwee N'e geschriwwen? Ok. Ausbroch. Ausbrüch. Gefängnis Ausbrüch. Do ass en. Ech fannen gutt, dass dee wou dat mécht tatsächlech, hien ass 75 ass en, hie mécht dat och am e bësse méi méi héijen Niveau mécht en dat. Dat fannen ech gutt. Ah ok, mir mussen déi heinzeln ëmbréngen, zum Beispill heen do. Ähm. Do. Goldklee. Ah, do ass een e Schlëssel. Hei mol ewech hei. Hu mer dat gemaach. Gutt, dann ka mer beobachten. Ech tippe mol, dass dat dat heiten ass. Ech tippe mol, dass dat dat heiten ass. Nee. Äh, komm, mal do rëm zréck. Dat, mir ginn einfach mal op eis Fluchtmount, dann kënne mer, falls mer sollten ugegraff ginn, verhënneren, dass mer eventuell ugegraff ginn. Déi Kam mer, nee, déi. Klamm beobachten. Richteg schreiwen. Ech sinn nach bëssen, nach bëssen ten. Double point, Doppelpunt, Spalt S, Spalt. Cliffanomalie. Ech wollt. Okay, dat ass dann do. Wou muss ech do elo spalten? Weis mer dat. Ähm, ah, komm, well mer dobäi sinn, huele mer mat, well mer Frostlotus jo nach kënne kréien. Lila Lotus hab ich ihn vernannt. En tout cas, mir sinn op der richteger Plaz schonn hei. Ah, ech hunn et rëm am Kapp, wat et ass. Ech hunn et rëm am Kapp. I see. Ja, dat si sou Quests, déi hues de net esou schnell vergiess, well et do e bësse méi schwiereg war, dohinner ze kommen. Mee ja, I see, I see, I see, I see, I see. I see, I see, I see, I see, I see. Schlecht. I see, I see. I see, I see, I see. Ja, äh, wéi kommt der als Low-Level am beschten dohinner, gell? Hm? Ja, mee natierlech, ja, et ass ee Wee iwwer, et ass een Dräitageswee, dat ass, dat ass wéi wann der elo den, wéi soll ech soen, den, den Déngen am Mordor raschmäisst, den, dee komeschen Aarmband, der Marto. Kënnt op dat selwecht eraus. Ah, elo gesi mer, wéi mer hei erofkréien. Ech hoffen, dass ech genuch kréien, dass ech direkt den Tabac nach kann besuergen. Well wann ech nämlech haut da souwisou an Inis ginn, an dann hunn ech den Tabac, an da kann ech da soen, Uah, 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 uah. Entschëllegt. Da kann ech nämlech de Ruff scho kréien. Mat deene Plattformen huet et och nach eppes op sech, souwäit ech mech entsinnen an erinnere kann. Erinneren, mä boîte. Firwat ass déi Bréck futti? An korrigéiert, wann ech lo falsch leien. Ech weisen iech, wat ech lo gesinn hunn, wat ech bësse komesch fannen. Bëssen vill haart komesch. Hardcore komesch. Also möchte, dass ihr arkanen Binder auf eine verwundeten Bernsteinzauberer auf dem Spitze Witze Hitze Mitze Mitze Flitzet maat. Ok, kucke wat dat ass. Möchte, dass ihr bei den. Puffomat nutzt um Messung. Ok. Beobachtung. Mir maachen dat mat de Messunge fir d'éischt, well ech nämlech den Text hei nach dran hunn. Den, dowéinst brauch ech dee mech nämlech net ëmmer anzeginn. Wou war et? Die Kluft, K-L-U-F-T. Das Kluftentier. Kucke mol, wat mer elo kruten. Ähm, mat do mol Pause ewechdrécken. Ah, dat war ënner Waasser. Dat wosst ech lo net méi. Ja, et ass ee Kackspass, dee verwandelt sech an een Orca. Ah, do kritt en dann een unter, unter Wasser. Ah, bah, en plus do ass dann en, en Déngen, wann een et brauch. Hui! Dat heiten ass schonn esou bëssen den Ufank vun de Leylinien a Legion, wann der dat nach kennt. Dat ass och esou eng elendeg, ah wat heescht eng elendeg laang Quest, et ass eng, et ass eng Questrei ass et, jo. Ech weess net, wann ech levele misst. Fir fir op fir op Max Level fir Dragonfly, dat heescht dat hunn se jo e bësse geännert. Dann ass elo déi grouss Fro, a wéi engem Add-on giff ech dann eroplevelen, well dir kënnt iech jo dat Add-on aussichen wou der eroplevele wëllt. Ech sinn hei amgaang e bëssen eppes ze maachen hei. Esou, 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 esou an esou. Dat do, dat do drop an da geet dat schonn. Okay. Dann gi mer dohinner. Bis op 8, bis op Maximum. Wat giff ech huelen? De klasseschen WoW. Hien hei oder Legion? Well aner Saache géifen net a Fro kommen. Aner Saache géifen définitiv net a Fro kommen. Définitiv net. Ey, dréck mer d'Daumen, dass ech genuch zesumme kréien fir. Oh, dat wär et, dat wär et, dat wär et, dat wär et. Beobachtung. Weider. Ähm, äh, Höhe von Winterdingsbums. Wéi heescht deen? Brauche mer déi nach? Äh, der Winterflossen. Höhen der Winterflossen. Dat weess ech elo net méi. Do, do sinn ech elo e bëssen raus. Vläicht mol dohinner. Oh, iergendwou Meck hei. Ok, ech wëll. Ah, da kucke mer mol, wat, wat kredenzt en eis dann? Nee. Behale mer 2,96, 3. Ech fannen déi Schëlleren gesinn total cool aus. Jo, hunn jo och eppes Klenges. Picke just wanns de spréngs, awer déi hunn eppes. Déi hunn eppes. Hm, an d'Höhle eran. Ah, okay, dann einfach hei maachen. Ah, hei ass dach iergendwou eng Kéier, wou mer eis dach verkleeden als komesche Murloc. Do ass dach eng Kéier eppes. Do ass dach eng Kéier eppes. Also, ech weisen Iech elo, wat, wat ech gemengt hu virdrun, well mer elo souwisou op där Säit hei sinn, wat ech total komesch fannen. Wann ech lift, gëff mer genuch, dass ech de kafe kann. E gesäit total hässlech aus, den Tabac vun de Kirin Tor. Total hässlech. Dat ass ee vun deenen häss-, net, ah, gutt, also, Dir hutt jo déi Bréck hei, wou jo do futti ass, well mer net eriwwer kënne kommen. Gutt. Dat ass och agestierzt, awer wou komme mer? Dat ass generell, dat ass ee Bierg virum Fiels, do kënnt een net duerch. Dat geet net. Dat geet net. Ech wëll et just emol esou erwähnt hunn, dass dat net geet. Nee. Also, sorry, deet mer leed. Ech hunn ëmmer d'Gefill, dass haut Sonnde wär. Ech hunn d'Gefill, dass haut Sonnde wär. Hat ech awer schonn eng Kéier gesot. Komm. Dat doten. Ähm, äh, dat doten, dat doten hu mer keen, kee Verkeefer hei. Ah dach, hei ass een. Wat hues du? Kräuterbedarf! Merci, gudden Här. Ähm, du wëlls mer bestëmmt hei e puer Saachen ofkafen, hunn ech dat Gefill. Du, du stees op esou Saachen, fir, fir Leit einfach soen, jo, ech kafen der dat of. Ähm, Enthüllung. Ech wollt schon Entführung soen. Nee, et ass awer Enthüllung. Nee, Entführung ass et. Hat ech awer richteg gelies. Ent, Entenführung. Taken an esou. Äh, do ass en. Ok, hie flitt dohinner. Muss mer hien eppes maachen. Bergzauberer gefangen nehmen. Ech weess zwar, dass ech just liicht muss däerf ukrazen, da hu mer e Problem. Bergzauberer do. Okay. An elo hei erop. Ähm, dofir huele mer d'Reiter, ja. Ja, schon im, wir, wir, wir waren bal verreckt. Wir waren bal verreckt wäre mer. Oh, eh. Schnell lafe kanns de wuel net, oder wéi? Ech gutt, wat sinn Zauberer? Kënns de? Merci. Ei, ech hunn ee Kolleg fir dech fir ze spillen. Hien huet gesot, dass seng Mamm sténkt. Foltere wann ech gelift. Hilft anzubiedern. Er findet den Magierturm. Firwat wëll ech dat sinn? Dat Mount wou ech gären hätt kascht mech aktuell 20.000 Gold. Wann ech op ehrfürchteg sinn kascht et mech nëmmen nach 19. Just say. Nee, 7, 16 wann ech op ehrfürchteg sinn. Quest Ziel. Möchte dass ihr. Neuroinjektion so lange anspannen. Okay. Anerwäerts folteren. Oh nee, ach ech fann dat lo sou richteg schlëmm, dass ech deen Aarmen hei foltere muss. Ech fann dat net an der Rei, dass d'Leit einfach sou gefoltert hei ginn. Ach, dass, dass d'Leit esou béis Saache maachen, wéi Leit folteren, dat ass esou, giff ech, giff ech ni maachen. Ech, ech giff et och ni iwwerdreiwen. Da muss ech hien och eng Kéier froen, ob en eppes seet. Nee. Ah, ech fannen dat, ah, total schlëmm, dass ech, dass, dass d'Leit einfach deen aarme Kärel do folteren. An och wann en tatsächlech schonn wierklech alles gesot huet, dass se weidermaachen. Ich habe euch alle Menschen verschwinden schon Zeit. Ech, ech fannen dat, wéi gesot, ech fannen et elo wierklech net gutt, wann, wann d'Leit dat maachen, einfach ee weider ze folteren, ouni datt se nach ee weitere Grond hunn. Dat ass ganz schlëmm. Ech verurteelen dat, wann d'Leit esou eppes maachen, well, wéi kënnen d'Leit nëmme esou, esou Saache maachen? Dat ass ganz, ganz schlëmm. Dat ass, Dat ass onwierdeg ass dat, dass ech dann iwwerhaapt nach Mënsch nenns, wann s de esou Saache mëss. Dat verstinn ech dann net. Oh, sinn ech scho fäerdeg? Ach, ach, dat kann, ah, dat, dat, gesitt der mol, wéi dat vir ka kommen, dass een einfach esou eppes mol vergësst. Yes! Lo sinn ech Lichfreund. Lo sinn ech e Lichterfreund. Möchte, dass ihr euch beim Bibliothekar meldet und ihm auf die Fresse haut. Whee! Bitte, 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 bitte! Gi mer lo hei raus. Mir si freundlech mat hinnen. Mir kënnen eisen Tabak kafen. Utz, utz, utz. Ëmmer, ëmmer bësse Freed hunn am Dag. Ëmmer bësse Freed. Hat euch damit beauftragt, mit Hilfe schickt auf die, hä? Wettlauf auf der Zeit. Kucke mer eng Kéier mol, wat dat ass. Wetterlauf. Ech wollt elo tatsächlech Wetterlauf schreiwen. Wettlauf gegen der Zeit. Wat ass deen? Heirof ass et. Mol eng Fro un Äech. Dat ass, do hätt ech sou gären, dass e mer dat, dass e mer ee Kommentar do schreift, wann Der, wann Der tatsächlech mat. Okay, mir klatsche se mol fir d'éischt ëm, keng Ahnung firwat. Maache mer dat och. Ah, fir XP wahrscheinlech ze kréien. Dir spillt jo World of Warcraft, huelen ech mol staark un. Et ginn och Leit, déi liken meng Videoen, obwuel se keen WoW spillen. Dat ass jo och an der Rei. Dat, dat soll jo och virkommen. Awer wann der WoW spillt, a wéi enger Sprooch spillt der? Ok, en Hel. Moment, dat ass, dat ass dach een Magnetohelm. Dat, dat ass dach ee Magnetohelm ass dat doten. Gutt. Ähm, jo. Op wéi eng Sprooch spillt der et? Däitsch, Englesch, Franséisch, Koreanesch, eng asiatesch Sprooch, eng ech weess net wat. Dat ass eppes, wat mech elo mol esou géif interesséieren, op wéi enge Sprooch spillt der? Do. Ech erklären Iech och de Grond hannendrun. Ech hunn nämlech een ehemalige Spillkolleg gehat, mat deem mer, mat deem ech ganz laang ganz vill gespillt hunn, och bis, bis hei eran. Dono iergendwann hat ech eng Kéier opgehalen. Deen huet fir sech perséinlech op Englesch gespillt. Deen huet säi Client dann ëmmer gewiesselt. Wat möchte, dass ihr Chupacabra auf dem ansprecht. Genau. Jo, hien huet dann ëmmer seng fir sech op Englesch gespillt, wann e mat eis zesumme gespillt huet op Däitsch an wann e mat senger Fra gespillt huet op Franséisch. Dowéinst. Oh. Jemand unter die Fittiche schlagen. Gebt der Korn einen Schlüssel, wenn ihr bereit seid. Hä? Ah, do. Do an hinner. Äh, ja, an ähm, ja, een huet tatsächlech dann äh, dräi, wat heescht, e huet mat dräi verschiddene Sprooche gespillt. Wat ech impressionant fannen. Ech hu scho Problemer, wann ech an d'Englescht muss erakommen. Dat ass schonn esou. Ja. Also, möchte, dass ihr gemeinsam mit seinen Kriegsmagiern losfliegt, um Lady Evelyn auf dem auf der Bergheim zu befreien. Danach holt. Do muss ech liesen, wat dat respektiv kucken. Evan, Evandir, Evandor retten. Dowéinst, op, op wat spillt Dir? Et si Leit, déi spillen nëmmen op Englesch, op Original, well nëmmen Original dat Richtegt ass. Aner Leit spillen et op Däitsch, sou wéi ech, well s de eben, well ech Däitsch verstinn, just an deem Fall. Ja, ech verstinn och liicht Englesch, awer et ass, ech behaapten, mäin Däitsch ass besser wéi mäin Englesch am Spill. An aner Leit spillen just op Franséisch, well se, muss ech jo net erklären, firwat s de Franséisch spills, well s de Franséisch, well s de eben dann méi affin am Frans, am Franséische bass. Dowéinst, wéi, wéi maacht dir et, wéi haalt dir et? Dat giff mech och mol ganz haart interesséieren. Oh moie Madame. Madame, du gesäis awer schéin aus. Wëlle mer vläicht eng Kéier kuerz e Kaffi drénke goen? Elevator, ech tippen, dass dat dat Beschten ass vum Präis hier, jo. Oder? Jo. Nee, dat ass dat doten. Lieder. Hat euch abgesandt um ze sprechen. Kee Problem, maache mer gär. Uh. Oh! Fügt dem Ziel unglaubliche Schmerzen zu, aber hinterlässt ke. Okay. Kee Kommentar. Nee, awer ähm, wat ass Är Spillsprooch? Dat si sou Saachen, do, dat, dat hannerfroen d'Leit net sou. Ja, okay, ech spillen, ech spillen eben op där Sprooch, ech, du spills op där Sprooch, ah, souwisou. Wat jo och net schlëmm ass. Wat ech lo méi schlëmm fannen, dat ass och, dat ass och ee ganz groussen Ironie-Ding, mä wat? Spillt der Horde oder Allianz? Spillt der déi Gutt oder spillt der net? Sou wéi den, ah wéi heescht et, den iergendwéi sou en Diktator-Dingsbums mam Gerard Corbin, do wou hien jo den Diktator gespillt huet an an Amerika kënnt a wou d'schwanger ass. Ist es ein Junge oder ein Abtreib oder eine Abtreibung? So an där Richtung. Ass och witzeg gemengt. Also, dass ihr reist, sobald ihr dort gelangt seid, Erzmagier Palim Palim. Genau. Fléi mech dohinner. Oh, dat ass cool. Dat ass cool. Mua, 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 mua. Generell Gildenwappenröcke unzedoen ass jo total cool, mee ab engem gewësse Punkt, op net ja Punkt oder gewësse Phas ass et bësse ganz haart obsolet generell e Gildenwappenrock unzehunn, well der jo permanent se austauscht fir kënnen, gell, Ruff ze sammelen. Ah, hei kann ech mech souguer nach erënneren, mir mussen, hei musse mer tatsächlech e bëssen eppes killen, mir mussen an déi komesch Déngen do ran analyséieren an, jo, do war nach eppes. Puff, an eran. Ech fannen ëmmer cool wann d'Leit mat hirem fetten Ekill do stinn. Du Gehirkrëppel deens de bass. Dat huet e lo net gesot. Dach een huet dat elo tatsächlech gesot. Dass ihr Messwerte. Genau. Hat Iech dach gesot. Ech, et ass jo 5 tutet. Kampf geet weiter. Upsi, ach mistiges Ding aber auch, ach hunn ech de Quest hei vergiess unzehuelen, ah mistiges Ding aber auch. Wat huet hien hei? Möchte dass ihr mit Cora sprecht. Frostbeeren von den Frostbüschen besorgt, jo dat ass dat. Jo, hei kritt Dir e bëssen eppes ze maachen, mäi Léiwen. Möchte, dass ihr Nexus betretet und dat, ja. Do hu mer tatsächlech lo Nexus Quests, op d'mannst een. Tundra net, dat ass do, dat ass do. Hu mer deen dohinner. Den Zähler lesen. Mä mir kucke mol direkt, wat mer do maache mussen. Well deen Text ass relativ grouss. Do musse mer kucken, dass mer deen ewech kréien. Die Zähler lesen. Die. Äh, mat engem H gëtt dat geschriwwen. Ablesen. Nee, e Zähler lesen oder ablesen ass. Mécht dat e groussen Ënnerscheed? Mécht dat elo e groussen Ënnerscheed, wéi een dat elo ausschwätzt oder seet oder wéi och ëmmer? Komm, go. Ähm. Ah, okay, hei si Kugelen dran. Wéi gesot, ech wosst, dass do iergendeppes hei ass. Awer wéi, wat, wou, dat kann een net ëmmer wëssen. Hä? Ah, Beerensträucher. Hei huele mer de Beerenzinn. Huele mer d'Beerensträucher direkt mat. Maache mer de groussen Ofwäsch an engem Tour. Frostbusch. Ech hätt gär. Weis mer mol däi Busch. Ech weess net, huet een der an däi Müsli haut gekatzt? Na, ech hat elo, wat war et, dës Woch hat ech nach de e Sproch bruet. Ginn jo Leit, déi froen, déi froen een, ech weess, ech weess net, ob ech dat schonn eng Kéier gesot hat, An wéi fills de dech? Hat ech gesot, jo, verstreeë mech einfach dohannen. Jo, do huet déi gutt Madamm gelaacht, sou, what, okay, dat hunn ech sou och nach net héieren. Jo, dat ass mer spontan agefall, et stëmmt awer, verstreeë mech einfach dohannen. Et fillt sech jo just, gell, et weess jo, ah, wann ech moies opstinn, ah, et fillt sech just wéi een ass, Gell, wéi en kierperlech ass oder wéi sech geeschtlech fillt an hei an do. Jo, verstee mech an der Meck wann ech glift. Jo, verschidde Leit wann se moies kee Kaffi drénken, déi kanns de tatsächlech am Meck verstreeën. Genau sou fillen déi sech. Nach zwee Beeren an nach 4, nee 3 Statiounen. Déi mengen ech muss, muss een och eng Kéier killen. En tout cas déi Quest, déi Questlinn hei ass bësse méi laang, déi geet net esou féx. Hei huet een tatsächlech bëssen eppes ze maachen, awer dat ass net schlëmm. Wa mer dat net haut kréien, oder haut fäerdeg kréien, da maache mer dat eng aner Kéier, aka fir mech muar wahrscheinlech. Iwwerall Frostbeeren hei. Da maache mer dat eng aner Kéier weider. Ähm, gutt, hu mer déi Quest och gemaach. Hä? Ja, okay, hei sinn och nach Frostbeeren. Kann mer direkt hei zwee ofginn. Äh, hei brauche mer just ëmmer déi, déi doten, déi Kugel. Awer wat ech maachen mat mengem Druiden. Ech, meng Talenter, déi kann ech mer schonn direkt esou kafen. Alleguer meng Talenter, déi kann ech all léieren. Dat ass elo wierklech de klengste Problem. Geologische Messung durchführen, geologische Messung durchführen. Jo, hä? Ok, mat him schwätzen. Mee wou ass dann de leschte lo hei? Ech lo. Nord. Wou ass dann de leschten? Ah, am Nexus selwer ass et, ok, I see. Jo, an do kann ech mer dann direkt, bah, ech hunn 800 Gold plus hunn ech, dat heescht do hunn ech kee Problem mir mer Déngen ze leeschten, soe mer et elo. Jo, et ass gutt, hal de Mond. Gi mer emol heihinner. Wou hu mer hei eng Kugel? Ech mengen, déi ass iergendwou hei ënne misste sinn. Hei ass iergendwou eng Kugel. Hei. Ee méi rop. Hei ass iergendwou eng Kugel. Do. Jo, ech ka mer do direkt den. Den Dénge kafen, den, den, meng Fäegkeeten. Sou instant, ouni groussen, ouni groussen Palim an Tamtam. Ok, dofir muss de fléie kënnen, fir déi heiten ze maachen, déi heiten Quest. Oder gëss einfach ropgeschipst. Dat fannen ech cool. An dann dass ech mer däi direkt kafe kann. Jo, op der heiter Ebene ass en. No, no. Äh, ja, lo stierwen ech. Ah, wann s de fäls, méchs de et richteg. Net esou hallefhäerzeg. Wann s de fäls, méchs de et richteg. Jetzt komm ech net bei den Heinzel do esou. Do bräicht ech tatsächlech ee fir ze reparéieren. Lo, lo ass dat do ass meng deier ginn, dat. Ah, dat ass meng definitiv eng deier ginn. Beim éischten hätt ech scho sollte méi virsiichteg sinn. Awer jo, Dir kennt jo ech a virsiichteg, dat, dat si sou Saachen, dat passt net zesummen. Jo, an da kucken ech, wann ech ebe genuch Gold zur Verfügung hunn, ab engem gewësse Punkt wäert ech mer dann d'Fléie kafen. Mir fléien elo mol esou erop. Ech hunn d'Gefill, well et do an der Géigend war, wann s de hei eriwwer erop gees, kéint et esou funktionéieren. Ah, gutt. Ah, gesitt Der. Wéi mer da. Karanos. Also, auf dem oberen Ring des Nexus, dass ihr Drachen-Elitesoldaten tötet. Dankeschön. Ja, do muss mer hatt dann uschwätzen, dat geet. Ähm, ja, an ähm, da wäert ech mer do dann direkt dat äh, leeschten. Well ech et kann. Oh nee! Oh nee! Ah, zweemol hanne gestuerwen. Oh, dat ass nach ee Bug, wou mech extrem nervt. An elo hunn ech fir. 18 Gold, wahrscheinlech Rep-Kosten, wéi 18 Gold. Et wäerten op 13 sinn, awer ech gesinn ëmmer dat Positivt, dass et 18 Gold wäerte sinn, Rep-Kosten, wou ech hunn. Dat heescht all dat, ach. Hey, dat ass dach zum Mäusemelken. Dat ass dach zum Mäuse, Mäusemelchen. Een ass hei. Der weitere Kampf, dat ass dat, jo. Huet heen, nee. Ach ee, dat ass d'Leit. Ok, dat kritt en awer. Möchte dass hier. Ah ok, dat ass de Quest am Nexus selwer. Dat ass cool. Hunn ech deen och elo mol. Hu mer deen och elo mol. An hei muss dach iergendee sinn, wou reparéiere kann. Ech weess, dass et hei eemol ginn ass, wou reparéiere kann. Ähm. Fünf Nexus sammelt. Dat misst och e Quest fir Nexus sinn, oder? Äh, ja. Dat heescht, dat ass Nexus Quest, Nexus Quest. Hien hei huet keen. Gëtt et tatsächlech keen hei, deen fir mech reparéiere kann? Dat fannen ech awer elo extrem schlecht, dat. Ähm. Kucke mer mol. Geheimnis. Kucke mer dee mol nach. Wat mer do maache mussen. Wéi heescht dat? Geheimnisse der Uhrtour. Geheimnisse der Uhrtürme. Uhr, Uhrturm. Fann ech déi nëmmen schäiss Uhrturme. Da misst Uhrtürme sinn, awer net Uhrturme. Hm? Turme. Mir kucken eis deen un a mir maachen dat direkt an engems, an engem Duerchlaf. Wat muss mer do maachen? Okay, mir mussen déi grouss, déi grouss Wichtelen, Wichtelen hei ëmbréngen. Firwat mer déi onschëlleg Kre. Hä? Heen huet lo drop ageschloen. Ja ok, an dann krut en eppes, huet en eppes, ok. Ok, ok, ok. Ech wëll. Do ass ee vun deenen. Ech mengen mat deenen Kristallen ass och nach iergendeppes. Genau. Mir brauchen déi zwee, déi wou befall sinn an déi wou net befall, déi brauche mer. Jo, ech mengen haut maache mer net de ganzen Spawn hei fäerdeg, well dat kéint nach bëssen daueren. Dat kéint nach e Müh daueren. Äh, Moment. Moment, ähm. Ja, okay. Ass hien hannen nach do? Ja. Et si Planzen. Ech weess, dass nach eppes mat deenen komeschen Alen do ass. Ech weess awer net wat. Vum Leit, ne? Ah! Ähm, mir killen déi Alen och nach an engems. Mir killen déi och nach. Déi hunn eppes, wat ech brauch. Ah komm Senior Ale. Nee, hien huet mech ugegraff. Wéi konnt hien nur? Komm, beweeg däi fetten Aarsch hei erof. Oh. Machen wir déi nach. Ja, guck mal, hu mer tatsächlech dann nach eng Quest, déi mer an engems matmaache kënnen. Ech haass dat, wann se sou an der Luut schwiewen. Ähm, komm, déi zwee huele mer eis gläichzäiteg an dann hätte mer dat och. Wäert der sou léif? An deen aneren, deen ass onbeandrockt, wéi ech gesinn. Hm? Wann s de weess, dass de kille muss. Ah, ech weess, firwat dat heiten esou war. Mir, ja. Mir hunn zu 3 gequestet an, hm, da muss de e bësse méi oft killen. Gutt, do hu mer déi och. Elite-Schuppentüten, déi maache mer awer eng aner Kéier, déi maache mer net méi haut. Oh nee, oh den Aarmen. Ech man dat just fir en ze éieren, dass en. Ech hunn e kompostéiert, dir verstitt dat jo. Muss een déi aarm, déi aarm Leit do kompostéieren. Ja. Nee, mir maache lo déi heite Quest nach fäerdeg. Mir ginn dann déi zwou Questen of an dann ass Feierowend fir haut. Kann een esou soen. Do. Dann op Dalaran porten an dann. Ah nee, dat ass net esou. Malygos, verpiss dech. An aner Erweiterungen giff ech Malygos zu, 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 zu Stëbs, äh, oder zu Klump hauen, hunn ech och scho gemaach. Awer hei net. Hei mécht hien dat mat mir. Ech brauch déi normal Riesen. Déi normal weisse Riesen. Wat komesch ass, hei sinn awer absolut keng Kraider. Awer absolut keng Kraider. Ja. Ech hu Matleed mat deenen. Äh, ah, scho rëm nees zwee. Das, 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 das. Das sinn, das sinn, sinn, Wahn. Dat heescht Wahnsinn, ja, sinn, sinn, Wahn. Ah, do ass een, do ass een, do ass een. Do ass een. Do ass een, do ass een, do ass een. Hoppala. Jo, ech giff der gären deng Féiss hei maachen, bësse sou manicuréieren. Ech sinn Herborist, ech weess wéi dat geet. Oh, ah, hunn ech em leider bëssen ze doll op d'Féiss gehaen. Heen do musse mer och mengen ech nach besiegen, dat mengen ech, ech si mer sécher, dass mer déi besiege mussen. Sécher, ech si mer sécher, sécher. An och mat deene Kristallen do ënnen, wou hu mer se do? Do muss mer herno och nach eppes man. Also. Kucke mer mol, ob mer ähm, d'Skills hunn, fir de Leit eng Manicure ze maachen. Also. Kuck, ech hunn extra meng Aaxt erausgeholl, fir der eng schéin propper Manicure ze maachen. An scho rëm nees net. Ah. Gutt, maache mer just nach een. Ja, ech ähm, gi breeseg am Kapp. Hoart breeseg am Kapp. Net sou wéineg, haha, mee sou richteg, sou, sou. Ja, wann ech lo ähm, ähm, Skinner wär, ähm. Wéi nenns de dat? Kürschner! Ja, skinnen, ofzéien, dowéinst. Dann hätt ech dat kinnte man. Ja, da si mer bei knapps ënner, ënner zwou Stonnen. Da geet dat schonn. Einfach mol sou. Well ech kann. Wat hunn ech dann elo krut? E Quest. Gesitt der? Einfach mol ee killen an da kritt der e Quest. Dat leeë mer awer dohinner. Do. Déi maache mer allegueren herno. Déi Quests, wou mer elo kënnen ofginn, gi mer nach of. An déi Rescht. Jo, hei ass een, deen huet och grad déi Quest hei um Maachen, wéi ech grad hei esou matkréien. Fir se hei ofzebauen, ginn ech mech net beschwéieren, awer et geet mer meng Questmobs hei killen, dat dat fannen ech manner cremeg. Normalerweis maan ech dat ëmmer, dowéinst fannen ech dat elo elo net all ze ze cool. Oh eh. Dat do hätten alles elo meng kéinte sinn. Ok, sinn ech sinn ech war ecke frou da wann e fäerdeg ass, awer dat hätt elo alles elo meng kéinte sinn hei. Kee Wonner dass keng méi optauchen, dass se Angscht hunn, déi aarm kleng Beemecher. Ähm, dorop an dorop. Déi dote brauch ech net, ech brauch déi aner. Äh, ja. Muss mal kucken, wat mer herno alles kënnen ofginn. Ah, do. Meng Patienten. Ja, ech muss him schlussendlech ufänke mat kachen. Ech maache mer Speck. Rëm e bëssen aneschters, rëm gutt staark a fest ugebroden. An dann nach gutt zéie gelooss. Sou, lecker. Ja, mir hunn 50 Quests dann gemaach. Wéi? Na, ech gi lo Quests of, dann hunn ech 50 Quests gemaach. 51? 52? Jo, ech gi mech net beschwéieren, dass ech zweemol hei gestuerwe sinn, wéinst enger Fluchverbotszon, wou s du normalerweis virgewarnt gëss an hei net. Dat fannen ech scho bësse méi, hm. Ja, 1, 2, 3, 4. Drachenöder brauche mer net. Ja, ja lo gëtt lo es bëssen net zougemüllt. Awer ech kucken, dass ech haut villäicht eng Grupp fanne fir Nexus. Einfach esou. fir dass ech déi Quests lass ginn. Kucke mol, kuck mol wat ech haut maan. 5 Arcane, dat ass am Nexus selwer ass dat doten, ass déi Quest. Dat ass am Nexus selwer, dat weisen ech iech elo. Dat weess ech nämlech nach, dass dat am Nexus ass. Do, dat ass am Nexus, dat wosst ech. Ähm, unvermeidliche, ass dat och den? Ja, dat ass och den, äh, den Nexus Rass ass dat. Ähm. Verstärkte Arkan-Gefängnis befreit alle Eingesperrte Ratio Tratio möchte, dass ihr General des Todes Gefängnissumme Aufhetzer Gedanke an esou weider. An dann huet mer nach deen ee Quest do. An do hues do Geheimnisse Ülften. Wat hate mer do? Do hat mer näischt gesot, wat mer huelen. Dat dote gesäit gutt aus, aus iergendwelche Grënn. Jo, dat dote gesäit gutt aus. Schämt euch nicht. Ah, okay, dat ass d'Buch aus Déngen. Okay, dann. Teleportéiere mer eis lo zeréck. Jo, et ass relativ spéit. Ech muss mäi Speck virbereeden. Wéi, du muss just an d'Pan geien? Ah nee, deen muss mol fir d'éischt, wa Knachen dra sinn, muss dee mol rausgepopelt ginn oder rausgeschnidden. An dann, jo, wann ech dat maachen, d'Pan erhëtzen an eng Kéier kuerz salzen. An dann an d'Pan ordentlech gutt ubroden, eng Kéier lénks, eng Kéier riets. Margarine dra schmäissen. Wéi? Du hues dach, jo, si och gewosst, dass Speck fetteg ass. Awer dat, kuck, ah ok, 13 Gold awer, wann een et esou hëlt. Jo, an dann Ramsch an Dingen, dat war esou. Dat war elo herno sou e Minusgeschäft gewiescht. An dann op klenger, wat heescht op klenger Flam, dann eben mat Sojasauce dran an dann zoudecken. Dann gëtt dat schéi gemaach. An dann herno, net vill, just wéineg. An dann gëtt herno dann. Dat Fett, dann ass vill Fett dran an dat gëtt herno dann, ginn dann, gëtt dann Toastbrot dra gemaach an da gëtt dat schéin opgesuckelt. Yes, gutt, hu mer do eppes. Do. Gutt, lo si mer vun. Wéi gesot, ech fannen, et gi méi, et gi méi schéiner. Et passt zu hinnen hei. Kuck mol, ech weis, ech weis iech. Op engem männlechen. Männleche Mann sou wéi mir gesäit dat jo nach einigermoosse gutt aus. Hindur, dat ass den Drachen Sonnenhäscher Kirin Tor. Him säi gesäit cool aus, deen hätt ech gären. Dann hutt der op Fraen mat den, déi sech och beweegen, well et otemt. Do gesäit et halt esou manner manner cool aus, awer jo. Also ech weisen iech da lo. Firwat ech deen dee Ruff do brauch. Ah jo, mir liesen da mol kuerz, hei uewe steet et, Anlegen, Ihr tragt die Insignie der Kirin Tor. Jeder Rufzuwachs in Dungeons, die Stufe 80 in Stufe 80 können euch Ansehen bei Kirin Tor gutschreiben. Ok, gutt. An ech brauch dat fir, wou ass d'Madame? Déi ass do. Fir mer deen ze kafen. Lo ass en nëmmen nach 19. Gutt, ech kéint mer de gepanzerte Bär kéint ech mer kafen, awer dat, nee, ech muss schnell fléiere mol fir d'éischt nach léieren. Schnell fléiere mol fir d'éischt nach léieren. An dat reimt. Gutt, whatever! Dir Dammen an Dir Hären, d'Bananen hu keng Kären, wa se hätten, wären et Kakaoetten. Ech kucken, dass ech villäicht déi, déi dote fir mech nach esou maachen, Single. Awer ech mengen, do kënnt tatsächlech awer nach iergendwann eng Kéier ee bäi. Mee dat ass awer net schlëmm. Dat ass net schlëmm, dann lieft een nach eng zweete Kéier oder eng drëtte Kéier. Dat ass, dat ass alles an der Rei. An dann. Schlacht in den Wolken. Okay, dat ass en Achtzeger. Okay, dann loossen ech Iech elo. Ech hoffen, et huet Iech Spaass gemaach. Dann gesi mer eis bei nächst Kéier erëm. An dann Tschüssikowski a vu mir en wonner wonnerschéinen Have a nice day.